Nyob zoo nawb, zoo siab rov qab tau ntsib nej dua nyob rau hauv tshooj YouTube dua nawb. Tau ntev los lawm kuj tsis thaij lawm nawb, hnub no rov qab los thaij dua. Tam sim no ces tab tom nyob puag pem toj siab, nyob puag pem roob, tuaj mus nrhiav xab vum dua nawb. Rov qab tuaj mus nrhiav xab vum dua. Tsis muaj nyiaj nyob hauv tsev los kuj nyob thiab xwb. Ces tuaj mus nrhiav saib puas tau me ntsis. Kuv lub neej ces niaj hnub tuaj mus nrhiav tej nyuag xab vum no xwb nawb. Qhov twg los yeej yog nyiaj thiab xwb. Tuaj nrhiav tej no los kuj yog nyiaj thiab xwb, nyob hauv tsev ua noj ua haus los yog tu tsiaj tu txhu los kuj yog nyiaj thiab xwb. Dab tsi los yeej yuav tsum los txhawm rau lub qhov nyiaj xwb ces thiaj li tu tsiaj txhu los kuj txhawm rau lub qhov nyiaj xwb nawb. Tuaj nrhiav cov no los kuj yog txhawm rau lub qhov nyiaj thiab xwb. Ua neej nyob ces yog tsis muaj nyiaj ces kuj yuav tsis tau ib yam dab tsi thiab. Tab sis mas yus kuj yuav tsum nrhiav thiab. Wb tuaj puag nraum no tuaj, tuaj nraum no tuaj ces kev nplua kawg li. Wb tseem yuav mus lawm tim no, xyov tim no xyov puas nplua na. Kuv twb tau tuaj ib zaug no lawm na, tuaj ib zaug lawm, tuaj mus lub puag nraud lawm. Thaum kuv tuaj kuj yuav tau me ntsis thiab na, tab sis mas sim rau mus yuav saib puas tseem. Tam sim no ces wb tuaj txog ntawm no na, wb tuaj txog ntawm no ces muaj ib tug tij laug ntawm no na yom, nws kuj tias nws tshuav ib me ntsis khaub phiab tej no yom, khaub phiab tawg los sis puas lawm lawv tsis yoos ces nws tshuav no tab sis nws tseem noj su ib chim nws coj wb mus saib na yom, saib nyob puag nraum lawv lub phooj tsev teb na yom. Ces wb tseem nyob ntawm no tos nws tab tom noj su na, tab tom noj su ib pliag ces thiaj li coj wb mus na. Lawv lub nkuaj nyug ntawm no mas lawv ua rau chav, rau chav nkuaj nyug, lawv muaj nyuj ntau kawg li. Yus twb tsis muaj ib tug nyuj kiag li, cov nkuaj nyug ntau tag npaum li ntawd. Tseem rau pob kws rau saum nkuaj nyug thiab. Tam sim no ces wb tuaj txog ntawm no na, puag hauv qab hav hauv no, tuaj txog ntawm no ces kuv twb yuav tau ib niag pawg tim no, niag pawg khaub phiab thiab nrog rau ib lub maiv diam. Ces wb nrog tus tij laug no tuaj, tuaj yuav cov nyuag khaub hlau los dig no sau rov qab mus ua dua tshiab na. Tuaj ntawm no, tus tij laug no, koj npe cas yog? Kab Yeeb na. Coj wb tuaj yuav cov nyuag maub los dig tej ntawm no na. Ces kuj tuaj yuav tau ib me ntsis nraum no, tuaj yuav tau ib co ntawm no, cov uas ib lub maiv diam thiab nrog rau cov nyuag phiab, phiab nyuam, phiab hlau, cov nyuam no thiab na. Ib khaub hnab no txaus ris me ntsis thiab. Kuj tseem yuav mus lawm pem lawv zos no tab sis tsis pom qab thiab ntsis, tej zaum wb kuj tseem yuav mus lawm. Tam sim no ces wb nce los txog rau ntawm no, kev tav zias dua tod na. Los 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 plaub ntxhov tag, plaub ntxhov tag sab kawg li thiaj los so rau ntawm no. Wb ob leeg, ob leeg yuav diam, dab laug thiab ob tug, wb tab tom yuav los txog ntawm no. Toj siab no ces kab me noog quaj kho siab zim xwb na. Tam sim no tuaj txog rau ntawm lub kaum hav zoo li no na. Tuaj txog rau ntawm no ces wb kuj tuaj xauj no na, ces kuj tseem tus yawm txiv no no kuj tseem nrhiav ib co hlau na, hlau yog pob rauj puav tej, ces nws tseem nrhiav thiab tab tom nyob no tos na. Lawv kuj nyob puag pem tej hav zoov pem roob no xwb, nyob ze ze kaum zoov no xwb na. Peb Hmoob lub neej ces nyob pem roob nrog hav zoov hav tsuag li no na. Zoo li no xwb los peb Hmoob kuj nyob ib tiam dhau ib tiam, ib xyoos dhau ib xyoos na. Ces yuav mus luj lawm na yom. Nej saib peb mus luj saib los pes tsawg ciab na. Koj luj los. Tam sim no yuav luj saib mus pes tsawg com na. Puab rau luaj. Cov loj nyob nws saud, nyob saum qab txag saud. Nqa luag ib tsoom lam yuav kau lawm. Saib mus xyuas nyob tej qab txag xwb. Rau puab rau loj na. Tias mus xyuas tej qab txag. Xyuas rau puab rau. Qab txag tias, qab txag. Rab nyuag phuaj liaj no na. Rab no, rab tias phuaj liaj. Rab niag qos dab tsi na yog. Rab niag phuaj, peb hu ua phuaj liaj no xwb. Lub los tsheb no daws lub lob pov tseg, tooj xuas hlais. Lub niag tsheb, lub no ces lub niag tsheb thoj thoj av na yom. Ces yuav lub no, lub puas tas ces mus no ces yuav na. Tsheb khaub hlab, ris rov qab mus ua dua tshiab tas mas rov qab mus yuav los thoj av dua. Tab tom tsoo kom zuav, puas zuav tau as? Lub ko ntshe khaub ncaws huab kib mas ntshe laj tsoo zuav thiab. Yawm txiv nej los nyob no ib txwm nyob los yog nej nyuam qhuav los nyob? Koj tso ntawm koj ib pliag, ib pliag muab tsoo os. Ces kuv tam sim no yuav luj seb muaj pes tsawg ciab no na. Tsheb tsis dej. Lub tsheb, tsheb ub, Hmoob Lib ces lawv hu ua tsheb zuaj, tsheb zuaj no. Txhais lus Hmoob ces hu ua tsheb ub kib. Cov txhia ub kib no tawv diam. Dej ua ob npawm li no thiaj zoo luj no. Tshuav lawv rab vooj nrad wb tseem so, tseem caum ntuj no. Wb tso puag tom lawv zos, puag tom lawv hais tias lub tsev, lub tsev lawj no. Yog qhib ib ntus niab tsis tau muab rau los seb no lawm ib yam. Rab pob roj me yog. Tab tom ntim hauv hnab seb lub no. Lub ko ntshe ntim hauv hnab tsis tau os. Muab cov ntxim no. Tsoom tsis tau, nqa dab tsi me heev lawm lus. Kuv nqa dab tsi loj, liaj liaj kwv. Thaum ua rab kaum txuas mus se hauj lawm. Thaum ib co thiaj li ho tau ib si. Kuv xav tias koj lub lub mus kom khauj khauj ua ntej xwb. Tes ni ib co xwb, ib co xwb, ib co zoo xwb. Ib co. Tseem tab tom yuav khi no. Ob kom rov khw los rov qab mus rov khw. Rov qab mus cuag khw dua. Nyob nej mus nquam khw ob tug xwb? Puag nrad no. Nyob ho no nej mus nrad ni ho deb zog yog. Ob yam no mus tsheb lawm xwb. Ntau ciab. Rau ciab peb lawm. Yuav tsaus ntuj lawm. Kwv los txog qhov no ces sab kawg li, tseem yuav so ntawm no ib pliag tso mam li mus dua lawm. Plaub hnab khi ncauj xwb, tiam sis mas wb kwv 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 nqhis dej nqhawv lawm, tsis muaj dej haus li lawm. Pob qa qhuav tag tag li. Tsam no ces tsis muaj qaub ncaug, tsis muaj qaub ncaug nqos li lawm. Pob qa qhuav tag li lawm, mus tau txog tsheb thiab. Txog nqa rab nyuag kaus vom lawm thiab. Cov nyuag hauv hnab ib nyuag hnab lawm na. Ces thaij los xaus li no nawb tsoom phooj ywg. Kuv lub maiv kuj yog yoj thiab los nej pab los saib los txhawb nqa kuv tus tshooj YouTube na. Ces kuv thaij li no xwb, muaj sij hawm no ces kuv mam rov qab los thaij txuas ntxiv rau lawm yav tom ntej na yog. Saib cov video no thiab txhawb nqa peb lub neej kws mus nrhiav xab vum na. Peb txom txom nyem ces nrhiav cov no tsis muaj dab tsi ua nyiaj li na, ces mus nrhiav cov no coj los muag seb puas tau me ntsis nyiaj na.